Boigo amangana arenge tobole miase county ya Kisii abari mikuru basi boitangare basi masige na boigo basi chachemeye county ya Kisii maiga yokonyora maigeria sama tukama kenchera barachigo kinia kemerigie cha ligomari abanyara kubekuru chigutwa litukoria rero asense meyo ekero babikire merobrio yogo chigo kinia kemerigie cha no mojega onyara gokurawa no oyo teneto bugwaze so muwaziri ase county ya Kisii asense yoboremi esman onsarigo asino nyabanyara kagote buna no murobera chigokonya abaremi abange ekero babikire merobero na kibago chokinia ekemerigie chai anena se county ya Kisii Amalieta nguru kudida kusinyo ndia kwa kurweni C50 masoma ya twa jaga tuko ya soma mutinyo to mwako ulia tukakuru mutinyo sta sengenji ya corona bakatene ni baka bana da tukaliko graduate tumeke cha ni ase nasari kogenda mpaka kuchimogondo ndocenga twakonya kire sana ebya balimi baito bale contracted obulimi go bwechaye go bokorwa ande gento tokoroka contract farming KDDA ye supported ya balimi yabaire bakobwoyo baoneri KDDA chai ntoro chebinte ebinge bigenderete no nyagirika chebe reprised bantu mbakorwese bakoru bachikogure chai yo muntu ndarosiri aira balimi obwoyo